Wapase chimene pachizingomati improvement notice. Kwanza kuti malo ambiri amene sakuchita bwino apange bwino pasalusi masiku 7 apo B ndikuti bwya zaseka kuti amanyoza imene manyoza imene takutumani kuti mupange komanso inde pali zambiri zimene sakupanga bwino nkhani ya maleba law mamula aza ntchito komanso pali mbali ina akuchita bwino kusiyana ndi makampani amene tiyenderako ndi tufuna kuti tikhale ngati upanga mlingowe tiwesa usumba mlingo umodzi zakhala ngati ukondera kwina awawa bwanji kwina kupanga bwino koma mapasa chilango chimodzi chifukwa tikhala ngati anthu oti tipanga chilungamo komanso tikhale kuti tupanga fairness ndiye tena kuti peka improvement notice kuti malo amene sapanga bwino ndi ambirimbiri PPE kulibe apasa ma uniform kujakocha manasa kujakusa apasa magambuti mwalo ma safety boots magambuti ndi aku garden ndi kumunda cleaning kuma sort factory magambuts komanso proper PPE ndi pali zambiri zimene taziona komano pali zinaso mapanga bwino ndata kuzeko fairness at least topasa improvement notice ngati monso mmodzi wa ogwira ntchito amene amanyoza malayi kuwapanga nkhanza amuchosa ntchito lero lomwe lino kusoza kuti akuluakulu kampani iyi ali mtima kuti akumvesesa akuchita ndi chinthuchi sandi wina kuja mapanga makani kunama apart from kupereka moni zonse mpaka kulika kwa mapawo naliboza kukhaloka ndi pali ka chilungamo komanso kuonesa kuti akuvomereza machimo awo kuti apanga improve ndi that's why tapanga disweno tipanga improvement notice saname inali chimene yatengera nthawi nkatimo normally pamapanga pombo 5 minutes ma hii we had to weigh many factors kuti tipanga bwanji ndi timene zote zimene zozo.